मैं मोदी नहीं हूँ, जो मुझसे हो सकता है, मैं वही बात आपसे करूंगा, मैं वही एश्योरेंस आपको दूंगा। जो मुझसे नहीं होता, क्षमा कीजिए, मैं नहीं बोलूंगा। Ang swngkha, tahole Rahul ji, nwng sadi Tripura vote jitina bagwi मुफ्त में तो आप इलेक्शन नहीं जीतेंगे, कुछ ना कुछ तो आपको देना है, तिपरासा को कुछ देना है। Aphuru Rahul Gandhi sao, rajyo no bagyai rajyo ni je kuno khomota nok sande, abo nongno rwnai. Ranjit Babu soho, Maharaj soho, agino chwng kok chaplaijak je abo Rahul Gandhi jodi sakai, aphuru khe chwng sanai, ADC no swsasito rajyo rwui, bongni TNV ATTF ni je chukti tongmani, inner line permit, ei BSF, CRPF rwui, Tripura ni kuno police baiya, inner line permit check post gwnang, chini mukhyamantri wng thang thangnai ADC bising, montri sabha wng thangnai, direct funding bo tongnai, chakri tlang mannai, joto kichu tongnai, abono aro risidi. Rahul Gandhi sakha, अगर स्टेट एक रहता, डिवाइड नहीं होता, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लिख लीजिए। Sakha ble bo, लिख लीजिए। Luigi no phelai no aphuru sana chesta khaikha, legal ni kuno problem de tongno, orthat muchungya na ta bo. Aphuru khe Rahul Gandhi sakha, legal ke kya problem hai? Chini Congress ni legal cell ni president tongo, bini aro thangwi norok legal nailai di, ar legal o problem kwrwi khe abo ridi. Eibabe kintu chwng eker por ek Rahul Gandhi no kok bai khatorkha, aino swilaikha, kagojo swilaiwi swimani bo kaisa chwng ukil nang thango Arup Debbarma. Agi Supreme Court o Arup Debbarma 5 bochor bo practice khaijak. Tabuk High Court o Arup Debbarma ukil, chwngbo bono chini MACAB team o tlang thango. Ebong Arup sakha chwngno je, je kuno memorandum of understanding sada kagojo chwng khaiya, legal paper o khainai. Ain ni kagoj tongo kaisa, legal paper, bo kolok kaisa. Abo aswk xerox paper ya, abo teibo logo, ebong kwkhwrang colour ni, a semi paper o chwng legal paper o document khlai kha. 5 ghonta, 5 ghonta chwng Supreme Court ni legal expert, Congress dol ni legal cell ni president ni chamber o jokhon abono swilaikha, Bijoy Rangkhol thumani photo rok ang bui tub khaise. Bijoy Rangkhol ano no muktwi lai tongkha, mane bura wngkha bobo, 5 ghonta bwswk nasingnai baite. Tarpore bo Tiger Kabhi Sota ni mwsa thuya tong ang adin nukha haite mwsa thuya haite. Mwsa adin sijajak do, mwsa ni loge ang bo sijajak, swilaikha chwng Supreme Court ni lawyer bai no verify khlaiwi puila chini pokhe Bijoy Rangkhol sign khlaikha, tarpore buji Sir Ranjit khlaikha na, ang khlaikha 3 nombor o, chini pokhe aat jon sign khlaikha, AICC ni pokhe Luizinho Faleiro, tarpore Tripura Pradesh Congress pokhe chini Maharaja. Eibabe sign khaiwi chwng kintu chini Tiprasa rok wng BJP rok bai je thokokjakma hai State Council denge riliya, a jaga thangyani bagwi chwng pura case khai mannani jat documentation khaikha, Supreme Court o ban chwng case tukokmano Rahul Gandhi ni birudde. Chwng Rahul Gandhi ni sakha kintu je अगर आप ये सब नहीं करते हो, आपके खिलाफ हम केस ठोकेंगे सुप्रीम कोर्ट में। Sajak kintu hai. Chwng thukoknai haise. Ar Ranjit Debbarma to case ri master haise. Bo NRC ni bo case rikha. Bo case ri loi kintu Supreme Court o. Ar Rahul Gandhi ni dila ang le case riya kho tak bo. Sir Ranjit the kintu case ri loi wng thangkha bo. Bono chini expert Maharaja bo tongo, bo bo tongo. Nangkhe chwng Rahul Gandhi ni birudde case thukoknai. Kintu Rahul Gandhi eto, eto pleasing adin sakha, Punjabi chumjak, ekkere sentence rijak no bobo adin khub mood kaham haise. Ha? Hai sakha, "अरे देखिए, हम मोदी नहीं है।" Ang naio Tiprasa rok thangthung, ar Maharaja jebabe sakha, ang nukha Maharaja bai Rahul Gandhi ni khub close ekta bond tongo. Aboni bagwi se chwng kintu Pradyut Kishore Debbarma ni bibi Pragya Debbarma no chwng prarthi rio. Ani bagwi se ani se bumung tongmani. Ang se MP prarthi wngna tongmani. Kintu ang hwnkha ani Nomonjoy, Dudhchora, Khedachora, Damchora, Yango nini Uttor Maharanipur, Dokhin Maharanipur ahai jagani borokni obostha tang kun khlai maya ko. 17-18 bochor politics o. Ang state politics o tongnan muchungo, kheto twi rinan muchungo, bekar rokno chakri rinan muchungo, kwrwi rokno nok rina muchungo, bebsayi borok swnamna muchungo, chini borok yaktwi berma swnamna muchungo, ang kwbangma uansukmani kam sang khlai maya ko, ang Delhi thangnan muchungya, ang Ranjit Babu songno bo onurodh khaikha je Raj poribar ni kebono vote bwcha ridi. Ahai hinwi se kintu Rajani Bibi no tini prarthi rijago. Ebong Rajani Bibi no bo chwng prarthi wngmani age MACAB Rahul Gandhi bai thangwi je kok wnglaima rokno chwng bujogwi saka, mono dabi adai khainani bagwi se nono chwng MP swnambo, onyo kuno samung bagwi ya. Aboino bo elaka phaikhe sao naila, हम करेंगे, तिपरासा के लिए ये करेंगे, ये सब डिमांड के लिए हम बात करेंगे। Asole to chini bagwi kok sanai tongna nang. Chwng agi nukha, Bajubon Reang 25 bochor MP wngkha, thang thwi tongkha. Kebo abo khobor narakliya. Bajubon khe asole chini bagwi kok sakha na saliya, chwng kebo khobor nahaliya. Jitendra Chaudhury thangkha, koyekta Ingraji bai paper o swi yakoi pori swngkha, aboni bisi bo thangliya. Chwng naio, Rahul Gandhi no chwng sakha je chini MP phaikhai, chini MP no kok sana sujuk ma rwnai, chini MP ni kok ma khwnanai. Ei prothom Tripura rajyo o ekjon sushikkhito bwrwi, raj poribar ni bwrwi, nini ani rajani busuk, bini bupha bo raja, sei orthe 14 bochor bo bo raja wngkha. Mo borokno jodi chwng taklai parliament o pathok mankhai, bo chini kok sainai thangwi. Chini kok sajak khaino parliament o montri rokbo Bharatborsho jara chaloknai, chini bagwi borok sinai, chini bagwi borok dabi rohornai. Chwng je MACAB chukti khai chini borok mukhyamantri chai mano ADC bisingo, a dabi rok chwng mannani bagwi Pragya no kintu yapha singno chwng vote mano.